Donc, axir fell-awen aytmaten. Srid di Tizi Uzzu propre, seg At Ɛegwaca akked d Ugelmim. Donc, les villages i yettucan aṭas di la Kabylie, anga ruḥen aṭas les décès, bien sûr. Donc, le village-agi tettwalim dagi weḥd-s, 26 les décès. Donc, xedmeɣ-d live seg lina, mais je l'ai pas enregistré apparemment, donc je vais faire un autre live pour le garder. Donc, bɣiɣ ad wen-d-zziɣ. Bon, la catastrophe i yeḍran i tmurt-agi. Ata, donc kfan yexxamen, y a rien à dire. Kfan yexxamen, rɣan lɣaci, rɣan. S wacu mi qqaren rɣan lɣaci? Rɣan. Donc widak akk yemmuten ad ten-irḥem Rebbi. Widak d-iqqimen ad sen-d-yazen Rebbi, isem-is, ad sen-d-yazen Rebbi ṣṣber. Widak yeblisin akk ad sen-d-ifk Rebbi ccfa, ad d-uɣalen s ixxamen-nsen, ncallah. Mačči d liḥala yessefraḥen akk, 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 mačči d ayen i nettwali di l'internet ara d-tafeḍ di la réalité. Ṣṣeḥra. Acu mi qqaren ṣṣeḥra d ṣṣeḥra, ta. Tahi aytmaten, tekfa ddunit, tekfa. D-iqqim ucemmek. Ata. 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 Ata ddunit amek tuɣal. D iɣiɣden. Kulci yuɣal d iɣed, kulci yuɣal d iɣed, ata. Ata. Rɣan yexxamen. Rɣan lɣaci. Donc, ad farṣeɣ tagnit ay atmaten, i wakken ad xedmeɣ un appel. Le village Agelmim. Ata, le village-agi. Donc, le village Agelmim ḥwaǧen aman. Msakit ur sɛan ara aman n tarda, aman akk sseqdacen. Donc, s waman n tqerɛtin i ssiriden i ixeddmen ccɣel-nsen. Donc, win ibɣan ad d-yawi la citerne, snat, ɛla ḥsab akken i tenwam, i wudem n Rebbi, ad sen-d-awim ciṭuḥ n waman s ara ssirden, s ara qedcen xerṣum, si mi ara iferreǧ Rebbi ad sen-d-rren aman-nsen. Voilà. Hata. Hata. Donc نهضر بالعربية، d'accord. Donc هنايا رانا في الأربعاء نيت يراثن. Donc وين ماتوا 26 تحرقوا. Donc هنا le village اللي هنا اللي راكم تشوفوه. Donc هنايا le village هذايا. هنايا le village تاع، ما على باليش شفتوا الطفلة ب la grenouillère rose. Donc اللي توفات مع والديها. Donc من هنايا. والطفل هذاك اللي توفى والديه من هنايا. وزوج بنات les nouvelles bachelières هذوك اللي جابوا الباك توفاو مع يماهم من هنايا. Donc, en tout ماتوا 26 à présent. 26 إنسان مات في هذا القرية وحدها. ولحقتها النيران قاع داروا بها قاع. Donc داروا بها النيران قاع. Voilà. Donc ما لقاوش منين يخرجوا من الدشرة، ما لقاوش كيفاه يخرجوا. Donc حصرتهم النيران داخل. Voilà. Voilà، هامليك الديور قاع تحرقوا. هامليك، هامليك الديور قاع تحرقوا، قاع، قاع. Voilà. Donc, qu'à présent حوجنا un soutien moral، حوجنا un soutien psychologique. وين غير تبضض مسكين، أكيد يتموقل. Ad thedreḍ yis 10 minutes après tɛawdeḍ ad yettu d acu s-tenniḍ, ad yettu acu i k-d-yenna. Tellement yeččan tiyita. Sincèrement, ččan tiyita. Donc, widak izemren ad ɛawnen. Bon, lmakla tettaweḍ-asen-d, ḥemdullah, aman ttawḍen-d, ḥemdullah. Donc, xuṣṣen-ten beaucoup plus les citernes n waman n tarda. Xuṣṣen-ten le soutien psychologique pour les aider à sortir de cette tragédie. Voilà. Merci beaucoup à vous. Ar tikkelt nniḍen, ncallah, ay atmaten.